Indak ado carito baliak lai doh. Alah, mah. Basakik ati abang tu mintak baliak lai tu, main-main namo model tu tu, mah. Iko indak Pertamina ko doh. Singgah sabanta tu pai lo liak, indak bisa doh. Iko ati. Ondeh mandeh, ari ko ujan labek lo, baa lo caro ko. Adiak-adiak, tolong danga Uda ngecek, Uda kakak partamo ko mah. Ah, tolong bangkik kain di balakang rumah. Pai baduo Rizky Iqbal capek. Beko basah lo ko berang lo amak kawa lai, capek. Mul. Ah, tolong Uda ciek. Ah, kolor Uda tajamua mah nan warna merah di balakang. Ah, beko ndak lo masiak ko, payah lo Uda deh kan. Ti batanak ko, lapa paruik den ko mah, ha. Mati karancak se ko mah. Oh. Ha. Teh talua ciek. Den isok rokok ganteng den ko mah. Ah, cubolah Da, bia den caliak, ah, kok iyo ganteng lu Da, ha. Paratian elok-elok yo, ado isok rokok ko, ha, caliak lah. Ndak ado doh bantuak itu, dah nyo buruak bantuak itu, rancak udah indak lah. Amang dang. Pengalaman saya menggilas di Tanah Abang kan ada apa itu, Satpol PP kan, tibo ngambur saya, berlarian kan. Eh, mana mau tidak kan, tempat aja belum ada, modal dikit cuma kan. Eh, terpaksa saya di kaki lima gitu kan. Ah, menggilas aja modalnya berapa lah cuma kan. Ah, saya ambil aja di tempat teman saya pakaian tu kan. Ah, saya gilas tepi jalan tu kan. Ah, waktu tu ada jual beli tu, ndak salah. Ada seorang ibu-ibu membeli kan, dibilangnya, "Ah, berapakah harga satu kaos ini?" Saya bilang aja sama dia, "50.000 aja, Bu," katanya saya kan. Ah, terus pas jual beli tu kan, datanglah Satpol PP kaladiah ni kan. Diangkatnya lah semua barang saya kan. Tu panik saya kan. Yang mana lagi kan, bangkrut saya kan. Ah, langsung saya, apa, buru-buru pulang kan. Naik mobil NPM pulang. Pulang saya lagi kampung, malas saya manggalas. Jan dipikian juo inyo lai, pai wak lai lah, capek lah. Tapi den takana juo jo inyo mah nah. Ah, ko ado alat untuak ang cocok ko, ah. Lapiak untuak move on. Baa caro gunoannyo ko, Doraemon? Serius ko, Doraemon? Ah, lalu ang siko ko manyalungkuik ang, capek lah. Iyolah, Doraemon ko lai. Ha, ko lah. Ah, lah lupo nyo ndak? Sama si Mar kan makan sate di simpang Pasar Taranak. Ya agak lain gacar-gacar gimana kuahnya kan. Ha. Ni kok kenapa bon paluah tukang panjek, bonnya ni Mar, kata Ides kan. Tapi karena cangap Ides makan aja. Eh, nak tahunya tu lah. Langsung dipiuhnya dan ciritnya rasanya langsung mencuru, cok air aja.